No tātou mawhūtere nei asa whau, i au si mei alau whāwhanga. I le luas fulu tau sanga o avea i ma whaamasino o le whaamasino ngā Samoa, ma le avea i fwoi o le fionga i le whaamasino sinia o le whaamasino ngā sili o le tātou o tino. Ma urua i tangata Pasifika o whiriwhiria o se sui, i le komiti whaavao mā lo mō ai a te tau wa whanau. O le ua whailo lau tele mai le iei o se whaaloalo māwalunga, o le aamana i ai e le Universite o Canterbury, New Zealand, lea tamali i o le tātou tino. Wa whaailoa i le Universite, o le astofi a sau o le a whae atuai le whailonga fōmai o le tūla whono, po le Honorary Doctorate Doctors of Law, i le fionga i a vui Clarence Nelson. Wa whaailoa i le fionga i le whaamsino sinia se pepo whaasalalonga, e whaate ia o ia i le longo atu i le Universite o le whaaloalo, ma sale ai sona manatu e tauane o ia i se finangalo le Universite i se whailonga tāua. Wa whaali ai fo ia vui, e le ngata o se matati a lea i le tala whaasalopito o lona soifuanga whaamasino, ai o se tala ave ma se whaaya ea tāua mo le whaamasino ngā Samoa. O le tūsanga e awhiu se lau fitu, na whaau ai o ia mai lea Universite o na whailonga whaaloia, ia mao se tasi o alo ma whanau o lea tunuu, na maua avanua i le awa o ina i New Zealand mai lona televou, a o whenga iai maua onga. Le fionga ia vui Clarence Nelson, o le urua i whaamasino wa se ei le tūlanga whaamasino sinia, o le whaamasino ngā Samoa i le tūsanga i luawhiru atasi, ma uono se furufitu tūsanga o lona soifua. O ia o se tasi o poutu o ngā ruenga le whaamasino ngā mata upu tau sole tūla whono, whapea mata upu i le whaamasino ngā lautele po le civil court. O le vai o so nei o lo tali malo ai le pāle mene o Tasmania po Tasmania i Australia. I le urua i malanga le fionga i le fonga fitalai o le pāle mene o le atunu u le sunga papali i li o lo i pola ta eo masipau. Whapea lana au malanga, o ni sui fai pule o le tātou fono a au fai tūla fono, mani o ofisa si ni o le ofisa o le fono. Wa whaailoa i se pepa o whaasaralunga mai le ofisa o le fono a au fai tūla fono o Samoa, o se porkalame wha pāle mene, o lo a wai le fonga fitalai malana au malanga, i se porkalame na whaavaina i se whainga whaapaanga ma le pāle mene o le malo Australia ma le Pasifika. Wa atoa le tausanga nei, le se furu lima tausanga o lea whainga paanga, ma o le awa i atu o le fonga o le fono manisi o whaipule o le alatu moli mawinai, tau urumanga o le pāle mene o Tasmania i le teimi o whesili matali, ma whe lafo inga i mata ubu whaapitoa tau sui o su fono. E au fia le porkalame ni awanoa mo ni whaatelanoanga, ma whiutanga inga ma le pelestene o le maota mawalunga, ma le whafonga whitalai o le fono whaitu la fono i le vaenga o Australia. O le amaua fo i le awanoa, e wherua i aile fionga i le whafonga whitalai ma le aumalanga i le Universite o Tasmania, i le pulenga o whaatufunganga taulo ia, e whaamautu ina ai whiutanga inga mo le whaaua wina, o le mata upu tautu la fono, o whainga matau arumanga whaapale mene, mo le au whainga aluenga le ofisa o le whailau tusi o le fono au whaitu la fono. O le fionga i le whonga fitalai, le sunga i apapali i li o lo i pola ta eo masipau o lo teita ia le whainga amalanga, ma wao fiai le fionga i le whaipule o ano a maanu mena tasi, le fionga ala i asa mo e wha uo malanga i tūtongi ia i se pulona mo nanu, ma le whaipule o nganga e maunga numena lua, le fionga i minstana o lango le mtanga aluenga o tinam tamaitai, a tina e o fio anga maanga fisotai, le tō whase ua muli whasi toma. O te lia le tālo sanga le lo ia lo fina wina le sua le fionga savale noa ma River Pivem Annandale, sa avea malo ia sida le malo. I se ava noa e toi tu watu e te pena ai nisi mōni mautu istitusia, e tali ai i le finaunga le lo ia sili o iai nei, le o lo tō veina le tua le fionga le tamaita i pāle mia, o lo tua ia savale noa ma River i le soli tu la fono le whaai unga, na whaamutai lo na tofinga lo ia sili. O le isi rua vai aso o lumana inei e toe vala uaile mata upo e peo na whaatulanga mo le aso se furufitu a perila. E sili e le ono se lau afe ta la o lo tangi ei le sa avea malo ia sili, e to tongi atu ono o le whaamutaina o lo na tofinga. Ai le talo sanga le sa avea ma pelestene o le whaamsinonga o whanua maswafa, le fionga fe pulea i atila ropati, o toi apidi ai le whaai unga le whaamsinonga sili na te ena aila na tālo sanga, mo le whaio se polo inga e whaaua wailo na tofinga, o leo wa taatia nei e wala au ilu mo le whaamsinonga o tālo sanga to iloilo, po le whaamsinonga apidi le whaamsinonga mawalunga,
le ua wha moe te wao fia le masino yuni o le tausanga nei. Wa lata ina mai ale masina mua le whaasalanga se furu tolu masina, ua whaasala ai le whale pui se ali i tolu se furu iwa tausanga, ina ua wha maonia lona ioi le soli tū la fono, o le whasi o di tangata pa i valea. O le whaasalanga mawalunga o le morianga le neipe a wha maonia o le solo atoa lea i le whale pui. Pe i tai ua whaalia le whaai unga o le morianga o tala i tau ni ue o sāti toa, ese mata upu wha penei ma mafua anga, mai le o tanga tasi ai se whaai unga i se whaasalanga, pe ua ta oto fo i se ala fua i nisi morianga tau whasi o tangata pa i valea, ua mai ona sue na e fua i aini whaasalanga mo tangata e wha maonia, lo lātou solia o lea soli tula fono. O lea na maliu le ngai o inga tala i tau, na amata mea ilo na wha o lima lea i lea ua molia, lea na wha lia leo na ia tu i le whatawhata, ai na tali iai lea na molia ilo na tu ina ma palasi iai ilunga o le awalata, ma toe polili atu i se isi wha o ngā lima. O lea ua maliu ma lea ua molia, o ila ua uma mai sāti toa. E onga manu o lea na fia ma ua whano le soifua, e le ngata ina to ulu nisi ona o loa po nifo, ai le matua whaina lo na au vae, whaapelo na ala fau na fufula, ma le laulau whaiva na wha manua lia. E tele i tū le leo le ua whaasalaina na sila iai le wha masinonga ila na whai unga. O lona i o ina leo le morianga, ma le whai o le i fonga i le sao ma le ainga o le ua maliu. Ai na tōngi sala fo iai le nu ma sa whaatino lea whaasalanga, e tu sai o tu manga nu o Samoa i te tonu o pūlenga wha le nu. Whaapopo iei ma tau tinonga le lei ma i lana whaife au ma le pule nu na amatai le fua le whaasalanga i le whātau sanga. Ai te ena le valu tau sanga na whina wina elo ia li tua leo. Le au wha inga atoa masina o le whātau sanga na amatai le fua ua ave esea ono i tū le lei. Tutoe ai le se fulu tolu masina ua avea ma whaasalanga i le whale pui. O ta pena le Universitea o Samoa se whaaloalo mawalunga, o le whae atu leo le whaelunga fo mai po le Honorary Doctorate of Letters, i se tasi o tamai ta imatina i longa o Samoa i New Zealand mo le tātu utanu, e amana i ailo na sao, i le ao au ina o whanaula le vau a Samoa i le Universitea i le pampa i ngala. O le fionga i alua maduvao wini Leipen, e peo na si le fia o se tasi o sui le Council po le laulau o whaatonu o le Universitea o au le atunu, mo le iwa tausanga, le ana amante le tausanga i lua fesifurulua, e o atu le tausanga i lua orua tasi. O ia foi o se tamai tai o le atunu na se e le tofi faipule o le pāle mene o New Zealand moni tausanga. I le pepa ua whaalawi lo ai le whaaloalo le Universitea o Samoa, o tā uai o le fionga i alua manuvao Winnie Leipen na ia tu ua le tofi faipule o New Zealand le masino o Ketopa, o le tausanga i lua fesifulu na ua tofia, e avea mapule langolango le Universitea Victoria i Wellington i New Zealand. O lona sau i o tātou tangata i New Zealand whaapea tangata Pasifika, o se tasi leo vaenga tā ua i le whaai unga, e whae iai le whaai longa o le Honorary Doctorate of Letters. O ia o se tasi o tangata anu o New Zealand na ia maua le whaai longa tau aloa, a le tupu tamai tai o Peletania, o le Dame Companion of the New Zealand Order of Merit. Manuia le ne yaso, soifua.